Bä ruac kä latdä ni ɛ duundɛ usual la latdä ni ɣän, but this time a different. Jɛ wi̱cdɛ gäi ni diaal ti cäŋ ko̱o̱r. Kuɛ jɛ dee wiee, dee lɔcä tɛɛth, dee gaa, dee condemn nɔmɔ, kiɛ dee biɛt kɛ biɛtdä. I don't know, komi dan ca lat rɛy ruac la lat ɛ wä ni mɛ dee a bot kiɛ dee ka̱p cuɔ̱ŋ lan wä cɛ wä kam, bä wä kam ran kɛnɛ däman. Bi na bikɛ thuu ca buɔt kɛ buɔt lo̱cni ca kɛ bi luäŋ nɛy ti bi dhɔth tɛɛk kɛ tɔ. This system actually divide and rule, mɛ kiɛ use brother against brother must stop. Mɛ dan ya lat ɛlɔ̱ŋ rɛy kɛ diaal kɔn wä dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ wä ŋa̱cɛ jɛ nɛ mɛ ciɛ tribal problem. Ŋa̱cɛ jɛ ideological problem. Mɛ tɛɛr kɛn wä ŋa bi la more powerful. Kä ŋa bi na ruac, ŋa ba worship, kɔn politician kɔn go̱r kɛ ni wä dee kɛ worship. Ɛn SPLA-IO wä ni jɛn kä wä mi cɛ wä derɛ kɛ la wä kual. I can tell you with certainty wä nɛn mi ci wä kɛ wä wä, they will be worse than kum mɛn te rɛy in te. Cä nɛn nɔmɔ te. Kä nɛy kɔ̱kiɛn ca nɛn bä kɛn. So cɛ wi̱cdɛ yɛ gäi ta̱a̱ piny wä buŋ lɛɛl. This is bad. Ci dhɔr cɛ da̱k. Today bä ruac kɛ ŋuan, dhiecdiɛn bä la ɣöö bä ruac jɔk kɛ ŋuan ti gööl. They are interconnected. Bä kɛ moc kɛ solution kɛ puɔ̱ny dhiecdiɛn. So bä jäny 5 to like 20 to 25 minutes maybe. Just bear with me. Just take your time. Try to listen. Some of them are good, some of them you won't agree. Kɛ ɣöö cäkɛ bä lat a gɔaa, by the way. Today bi tha̱a̱ŋ in bikɛ ŋuɛl, tekɛ nɛy ti ba li̱eŋ in ba lo̱o̱k kɛn. Point number 1, ɛ point kä Nuɔr Weu kɛnɛ rebels. Ŋa̱ ɛ Nyagat, ŋa̱ ɛ Nuɔr Weu, ala ɛ strategy mi ya design, wä ba gaat ba kɛ thuk kɛ jɛ. Ciɛ jɛn ca design ba gaat ba kɛ thuk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, mi ken, mi ci dhɔɔŋ. Ala lar kɛ wa la gɔɔk ɛ wä ni rɛy ruɔk gua̱a̱r ɛmɛ thilɛ wä pay ɛ liɛɛy. La dhin bi nyɔk ɛ liɛɛy. Mi ci dhɔɔŋ ala thɔp a i̱ kɔa. Kɛ ɣöö electoral republic ala democracy, word ɛmɛ cual democracy mi kuany yɛ jɛn kɛ kuany. Group in ci dhɔɔŋ ba kɔa group pɛl pɛl. Bä ruac kɛ Nuɔr Weu today kɛnɛ Nyagat. So ɛ design mi ya rial kä wä nɛnɛ. Ɛ jɛn nafsa the same principle ɛ no̱o̱ŋ kɛ nɛ rɛy thɔŋ mi ɛ no̱o̱ŋ kɛ jalab mi dan jɛn ca ben deploy one is working. Ca deploy wä nɛnɛ brother against brother. Kɛn politician kɔn diɛl ɛn ram mi go̱o̱r wä ba liŋ use ni principle mɔ. Jɛn ca deploy today, but how do you make it work? Just design something, labeling. Ciɛ kɛ labeling ɛ ya lɛl cäŋ mi a wä nɛnɛ tɛk hostile kɛ non hostile communities nyi Nuɔri. Ni yan a wee yo ni dan, mi dan ɛ labeling ko nɛ iti bikɛ kul tekɛ differences, countries ti ya lɛl kɛ hostile, bikɛ gaa lɔŋ ci dit. Ba guic ciɛ ca kɛ cɔl a jiɛk bi nɛy ti ya lɛl peaceful, ba bikɛ tekɛ fright mi tɔɔt. Ɛnɔ, just group kɛ divide mɔyɛ kɛ mi bikɛ nyieny kɛ jɛ. Then keep them fighting. Bikɛ kulɛ bɛ nyɔk kɛ prison, jiök kɛ jɛ ŋän savior dun. But wanɛ mɛ more dangerous. Kä jɛn ta̱a̱ lät kɛ jɛ. So bä ruac kä wä Nuɔr Weu, Nuɔr Weu ɛ design mi ca lɛl wä nɛnɛ. La dhin bi raan bi kɔn cɔl Nuɔr Weu bi emotional feeling, la brother. Ɛn dit kulɛ tim jɛ mi cɛ li̱w kiɛ mi ciɛ nä. Kiɛ ci dee nä jɛ bi kulɛ remove. Kä raan mi a cɔl Nyagat. Kui̱ mi gar tin bä tin te kɛɛl kɛ kumɛ. So mi ci Nyagat mi cɛ li̱w ɛ Nyagat. Lɔnɔ ciɛ raan. Ku ci emotional feeling ci jɔl kɛ mi ci remove. Nɛy ti kɔn wa duɔr execute gar kɔn wä kä ti car. Ba wi̱i̱ wä wa nä ni Nyagat ni kɛn. Bi nɛy tin wä kä ti car kui̱ mɛ bikɛ jiɛn wa nä ni Nuɔr Weu ni kɛn. So thilɛ emotional feeling attach. Mi cäŋ ci nä gar muɔl ŋäc ci wä dee ko ti car. I can tell you ti car ɛ tɛr kä kä Köpɛ. Nɛn kɛ kɛn na ŋäc yɛn ɔmɔ ŋa̱k. Mäni wä ŋa̱k duäc mac ŋäc jɛ. Duäc yɛ mac kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ca ji̱ jiök ɛ Nuɔr Weu. Kä duäc kɛ yɛ mac kui̱ mi kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ca cɔl kɛ Nyagat. So lar kɛ jɛ kɛ tet. But tekɛ thi̱n a pi̱c kɛ thuɔ̱ɔ̱k tɔ̱rɔ̱. Yes, kɛ thuɔ̱ɔ̱k, kɛ thuɔ̱ɔ̱k kɛ ɣöö di, kɛ thuɔ̱ɔ̱k kɛ ɣöö wut ɛn raan cɛ design wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ dee liŋ. Tekɛ pride. Ɛ pride ɛmɔ ɛ jɛn tɛ̈r kɛ mɔ, la ego, ɣöö ŋänä ba liŋ ni ŋä ba worship ni ŋä ba la more powerful. Ɛn raan jɛn ɛ rɛydɛ. So mi ci rɛ jɛ chance, bi rɛ yi̱ŋ moc kɛ group, bi moc kɛ, bi lar mi ci ma jɛn, bɛ yi kulɛ tëër mi go̱o̱ri. So tɛkɛ nɛy ti ku benefit thi̱n ɛn ɛmɛ. So Nuɔr Weu kɛnɛ ŋa̱t kä kɛnɛ Nyaga̱r thilɛ kɛ thi̱n in reality. Yɛn kɛ kɔn ji̱ dhuaar mɛ kɛ kɔn gaat ram kɛl kɛn i̱ diaal te ci li̱w kɛ cäŋ i̱ dan kɛn kɛ gaat köpɛ bi gaatkiɛn bikɛ wä dho̱r i̱ kɔn kɛ gaatkiɛn bi lim wi̱caar tɔ kɛ gaatkiɛn bi duel gɔ̱rkiɛn bikɛ ŋuɔɔk today tɔ kä thil duel gɔ̱r man lät kä kɛ man cäŋ dɔ̱diɛn. I know about that. Kɛ ɣöö ni hatred mɛ ɛn ɣöö ci ŋa̱k ca näk ɛ ŋuɛɛn bi ciëndɛ bɛ wä nhiam kä bi mistrust dɛ bɛ thi̱n, our social fabric is broken. Kä bɛ nyɔkɔn naŋ run kɛ ɣöö repercussion of the war of 40 years ago. Ɛ jɛn kä kɔn deal kɛ jɛ today. Ɛn tämɛ damɛ jɛ ji̱ di̱t mi ci kɔn nyɔk kɛ lätdɛ bɛ nyɔk kɛ wä nyɔk kɛ run. Ti bi nyɔk kɛ lɛm nyɔk ti cɛ pɛkdiɛn ca dee mɛ ŋa̱c. But bɛ jääny bɛ wä more than 20 years. Gaat ti ci li̱w, for example, today, let's say Doctor Tai Luai. Cɛ thuɔ̱k kɛ veterinary medicine. Kɛ run bäkɛl kɛ medical school, kɛ 4 years high school, kɛ 8 years primary. Kɛ run ɛ ti kɛ how many? 12 plus 6, 18 years. 18 years ti tekɛ training go̱o̱r jɛ bä gɔaa. Mëë dan dera beneficial to dhɔran, but it's no longer there. Run bä gat dɔ̱diɛn bɛ nyɔk kɛ nä kɛnɛ gaat kɔ̱kiɛn aŋa gulɛ jiääk kä kɛ. Mani ram mi teni rɛy cieŋ aŋa jiääk kä kɛ. Cikɛ gaat kɔn la thuɔ̱k kui̱ni diaal. Kɛ gaat dhɔaar mɔ kɛn diaal. But ɛn tämɛ kua yɛ celebrate nɛy tin ca yɛ celebrate ti ci lɔcdiɛn tɛth, ɛn tämɛ nɛy tin ci lɛc jilikiɛn jɔc. Kɛ nɛy tin ci gaatkiɛn cikɛ duɔth kä ti carɛ caŋ i̱ nɛy ti tɛth lɔcdiɛn kɛ nɛy tin kɔn tin tɛɛr kɛ ko̱r mɛ thi raan close relative mi tekɛ kä ti carɛ mɔ. Kɛ nɛy tin kɔn tekɛ duundiɛn mi kua tekɛ narrative diɛn mi kua lath lät. Kɛn nɛy tɛl kɛn gɔ̱r kä Facebook ɛn tämɛ bi raan ɛn gɔ̱r ɛ cakɛ yɛ joy. I am sure I can tell you yɛn kɛ telephone tämɛ ni leader ni kɔn tin kuaŋ ko̱r mɛ rial kä ti car kuath design kɛn kɛ telephone kä distance yɛ kɛ rɔ kä ba yɛ jiön ɛn ɛ wɛrɛ keny leny ci nɛ yɛ joy. Yar kɛ rɔ kä a big game. Yɛn nɛy tin kɔn kualɛ jiö ɛ go and execute it kɛ ɣöö ca yɛ jiö ɛ kun nɛy liberate ni yɛ kɔn kɔn Serbia ni kun. Ba yɛ mi wi̱i̱ li̱w ba yɛ jiö ji̱n freedom fighter. Nɛn kɛ jɛ nɛy tin ŋuɔ̱t tɛk kɛ ɣöö mi ci raan li̱w ba wä freedom fighter. But in reality la family du bɛ duɔth ba ŋä nɔnɔ thil mi ba lɔ lel jɛ. Ni ciek du mi yɛ ba̱ny ba ŋä in däp dä gat bɛ lɔ ariɛk. Ŋäc kɔn in ruac ɛmɔ kɔn diaal, but yɛn ŋuɛ̈ni te yɛn kɛ role. Yɛn kɛ wäŋkun bi guic ram mi ciɛ ŋa̱c cɛ bi biɛt biɛ go̱r biɛ lat kɛ ɣöö gaat kɔn, gaat mani kɔn, nyiee mani kɔn ɛ kä ci thuk. Kua̱r ruacdɛ pälɛ ɣöö nɛnɛ bi gaat bikɛ li̱w kɛ Ithal, bi na bikɛ li̱w kɛ buɔth ba na nä ɛ jepɛ mi ca lat cɛ thuɔ̱ɔ̱. But this one is very severe. Canɛ wä kä big mess, cleaning it bɛ kɔn nyɔk kɛ naŋ run bɛ ja̱a̱ny. Ɛn tämɛ ba rɔ nyɔk kɛ ruɔl bikɛ nyɔk kɛ ben kɛ ɣöö ca kɛ jo̱o̱c ɛ nyɛ ga̱nɛ, bikɛ nyɔk kɛ ben kɛ Nuɔɔr Wewni, bikɛ ben nyɔk kɛ yiëëth without feeling attached. Ta̱a̱nɛ kɛ gar ma lɛn mi ŋa̱c ɛn cɛ cäŋ ɣöö ci däman cɛ wä däman jak cɛ wä kä Pibor ni ɣöö dee däman thiec tete wä liɛ tete kɛ. Tëë go̱o̱r kɛ ɣöö di kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ ɣöö Nuɔr Weu. Ɛn ciɛ nɛ ca emotional feeling ca woc. But rɛydɛ kɛɛliw ɛ i̱ go̱o̱k kä ɣöö ŋän dee liŋ ni ŋä, ŋän dee liŋ ni ŋä. Tëë thi̱n ɛnɔ män gaat ciëw ɣöö ŋän dee ruac ni dee ŋän dee na ruac kä family kɛ la tɛɛr kɛ jɛ la näk na. So ko̱r mi ci bi thuɔ̱ɔ̱. Ɛ jɛ reason in go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ banɛ step back, banɛ nɛn. Ci kɔn bia käny ni kɔn pa̱ny kɔn ɛ jɛn ciɛ nɛn te cɛ mistrust dit cɛ nööŋ. Mi cäŋ kuɔ lan thuɔ̱ɔ̱ ɛ jɛn ji̱ ram mi la guɛy kɛ ji̱ ɣöö tɔ̱ŋ dit li̱w. Lakin mi lat ni ɣöö na yiëëth ɛ jɛn ji̱ ram mi lan bi na cuŋ thi̱n. Ɛn ni ɣöö thuɔ̱ɔ̱ dit jɛn ɛ thi̱n ram mi wä duɔth tëëkä kä kɔn. 20 years from now kiɛ ram wä gɔ̱a̱r ɛ wee mi wee rep kä bi ŋot tëëkä bɛ nɛn ɛ ɣöö it was a big mess, it was a big mistake. Banɛ nɛn ɛnɔmɔ ciɛ walɛ lakin bɛ ben. Puɔ̱ny dɔ̱diɛn ɛ ɣöö Riek Machar ɛ religion. Puɔ̱ny rɛwdɛ Riek Machar religion ɛ di, religion kä ɣöö ŋa̱th ɛ ŋa̱th kɛ jɛ. Believe itself. Ko ca yɛ question, mi cäŋ ci yɛ question, bi na bikɛ käny puɔ̱nydu. Ci ca lat mi dhan kuɛ ram kui̱ lɛ käŋ ka̱a̱ŋ ɛn mi ci wä Riek Machar lo̱ jɛ cäŋ ciekdu la da̱k gua̱a̱th cul ni tharu. La da̱k gua̱a̱th cul ni tharɛ. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö Riek ŋa̱th kɛ jɛ la Kuoth, cärɛ kɛ ta̱a̱ Jesus. Ko jɛn ca ta̱c wa jäk ɛ Ŋundɛŋ. So cärɛ kɛ Jesus ɛn tämɛ ta̱a̱n te jɛ. Ti ni ritual tin kam kɛ jɛ. So na̱k kɛ jɛ ɣɔ̱k pal kɛ jɛ ɣöö Riek wä kuäärä walɛ. Ciɛ jɛn mäni gaat diaal, mäni gaat ni ku la gua̱a̱r te kä Facebook ti gɔ̱rɛ bɛ gua̱a̱r bɛ wä bi̱i̱ bɛ Riek Machar bɛ nyɔl lɛ kɔrɛ. So Riek a Kuoth, people are willing to die for him. Even mäni wee wä li̱w bä te ni kɛ followers ti ba ŋäth. So for that reason no̱o̱ŋä jɛ cualɛ jɛ religion di today kɛ wä nɛn ɛn ram mi go̱o̱r jɛ bi yɛ woc, bi yɛ woc wi̱i̱ nath cɛ bi duay ni nɛɛk ɛ tɔ̱ cɛ bi näk ji̱ kɔaar tɔ̱ rɔ ko bi dhi̱n kɛ. Ku cärkɛ ji̱ kuaar Jesus, ji̱ kuaar Jesus mɛn a yakä jiɔ yɛn ba yɛ nä bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ yɛ lo̱. Message ɛmɔ ɣöö di ɣöö bi kula strong kä ba na kun i̱ ŋuan kula nööŋ. So mi ca inä, so ci li̱w ala born again, ya inyɔk born again. So lot ɣöö nɛnɛ ci guur mi jadid ciɛ jɛ mɔni guur dɔɔŋ mi jadid lot ɣöö ci muɔɔr te kɔn dap kɛ ji̱ gul kɛ la duer ɣöö ŋu ya i̱ dap kɛ nɔ. Ɛ concept mi ci wee kɛɛl. Ɛ jɛn cɛ ri kɛ ta̱a̱ Riek Machar, people are willing to die for him. Mɛn wä dee gaat ku dee kɛ duɔth bikɛ lɔ tɛɛdi ku kɛ lɔ li̱w. As long as ci Riek ci lät kä, ɛ savior du. Cɛ rɛ mi ɛ ji̱n ba i̱ cɔl freedom fighter. So ti kɛ ciöt mi gɔaa kä ni diaal ti mi ka gui̱ kɛn gaat diaal tekɛ ti car cɔal kɛ ji̱ freedom fighter. Ba i̱ tuɔɔ ɛn tämɛ ci Facebook ku nyɔ jakä was ba i̱ celebrated, ba i̱ celebrated pal kɛ ji̱ ci li̱w. Ko ji̱n a ji̱n freedom fighter. So feeling du gɔaa. Cɛ rɛ kɛ nɛ Islam wa ya kɛ jiɔ tɛkɛ 72 virgin ti liɛp kɛ ji̱. Cäŋ kuäärä Kuɔth mi ci wi̱i̱ wä li̱w. So mi ci na nä wanɛ mɛ lot ɣöö tɛ nyier ti 60, ti 72 ti liɛp kɛ ji̱ cäŋ kuäärä Kuɔth. Ti thil ram mi cikɛ mɛ nyɔt. Ɛn ŋäc yɛ dit ŋa li̱w kɛ jɛ dit wä thi̱n nɔm ciek ɛn nɔmɔ. Jɛn cɛ rɛ kɛn mi ji̱n freedom fighter. Lot ɣöö nɛ, lot ɣöö ma ji̱n ci na ci kä kän. Lakin in reality nɛy tin kɔn tin go̱r kä nɛmɛ bi ciötkiɛn bikɛ jɔɔy kɛ ɣöö tëë we live once. Tɛkɛ nɛy ti ya ŋa̱c kɛn ɣöö it's all about ɣöö bi la powerful. But how do you do that? Bi na kɔn blindfold. Bikɛ kɔn la̱r ni ci ma jɛn. You have to brainwash them. Ɛn tämɛ necessary factors cikɛ yut a thin, necessary condition ti la jakä na kä ba na brainwash. Kɛ ɣöö ni Western society still kuakä brainwash today. Ɛ ɣöö pen kɛ duel gɔ̱rä bikɛ nyɔm moc kɛ buɔth, bikɛ cua empty headed. Ɛn mɛ jäl kɛ ji̱ mɔ bɛ lät tin ga̱a̱c ma nyuɔ̱n mɛ bɛ run mɛ ɛn yɛ ŋa̱c yɛ lät ɛn yɛ duundɛ. Cu tɛn kɛ believers yokɔ cu mɔni wä kä mɛ biey na raar kä cu kɛn cu kɔrɔ näk kɛ naath. Thilɛ different kɛn ɛn ɛmɛ. So group of people just isolate them, tell them one message every day. Bɛ wä wi̱i̱diɛn ni ɛn tɛmɛ canɛ wɛn a gaat thiec ɛn tɛmɛ ram ɛ näk na ŋa. So ja̱ŋ kɛnɛ Riek Gai kɛnɛ nɛɛkɛ ti tɔ kɔɔr tɔ kɛn nakä na kɛ kuëë nyalɛw. Kɛ kɛn nɛy tet kɛn nɛy nakä na. So nɛy tɔ mi cäŋ cikɛ li̱w. Thilɛ ji̱ emotional feeling lani cuni cikɛ nɛɛk kɛ kɛ ca kɛ kɛn nakä ji̱ kɛn, which is true. Ko yɛn yieth yɛn. But you have to do that. So Riek ɛ ŋa̱t kä religion. Cualɛ jɛ religion ca term today kä bä kɔn, I will continue saying that. I'm not saying the man is bad, but lat ni wä action ni kɛ ta̱a̱ nan ci naath ɛ ŋäth kɛ jɛ. Ram mi go̱o̱r jɛ nɛnɛ bikɛ lɛl ciek kɛ ben ɛ bek kɛ Riek cäŋ na lat wä kueth Riek nɛnɛ Riek cɛ dhɔr cɛ yar kɛ ŋu. Thil ram mi bi yɛ liŋ. So mi go̱o̱r jɛ bi win. Bi kɔn build ni empire kä bɛ inaŋ time. Bi kɔn build ni empire mi far rɛl mi ci lan wä pal Riek bia kä ŋa bi lan mi gɔaa ti gɔw. Ti la ti lan kɛ nyin kɛ kiɛ ti pär kɛ nyin kɛ bi kulɛ te naath bi na kulɛ kɔɔr. Bi new empire bi kulɛ build mi ba kulɛ nyɔk kɛ worship. Mi go̱o̱r jɛ ba worship. But tɛ duɔp dɔ̱diɛn mi ci dee li̱w ni naath kɛ duɔp mɛn te näk naath. So that way I condemn everyone mi lat jɛ nɛ ko̱r a te thin. Puɔnyɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn, duŋ Gargai. Riet ɛmɛ wɛ kä jɛ, Diktor, I'm sure, mëë dan tuɔɔk jɛ wä go̱o̱r wä di ruac na ban tämɛ ci cop wä di̱dä mi ni̱n tin ci tëk ji̱ ci ŋuan kɛn lɔŋ ci di̱t ci la elder. Lot wä nɛn, thil ram mi la guey kɛ lia̱a̱, thil ram mi go̱o̱r kɛ wä dee ŋa̱, thil ram mi go̱o̱r wä dee ŋa̱ li̱w. But ideas they kill. Ɛ ɣöö ŋänä bä la powerful than ŋuɛɛn kiɛ ŋänä ba liŋ ni ŋä kiɛ ba worship ni ŋä kiɛ yio̱w diaal bikɛ naŋ ŋän näk ɛ na. Ɛn tämɛ ba kä ji̱ walɛ la ji̱n tɛkɛ ti ci la̱t. Ci dhɔrɔ mɛ ci yɛ la̱t ikä mëë dan mi yi duɔ̱ɔ̱r mi yɛ jɛ ci ya naŋ kɛɛliw. Ci duel gɔrä ci yɛ la̱t tämɛ duel gɔrä tɛkɛ primary school ɛ duŋ Riek Gai tɛkɛ gaat ti ci wä gɔ̱a̱r ti ci raan thuɔ̱k kɛ degree ci raan thuɔ̱k kɛ diploma today. Ɛ ji̱n ti dee dream ran dee riaw mëë dan. Nɛy tɔ̱ mi cäŋ ci kɛn ɛ nɛn ci kɛn ɛ ŋäc. But ci kɛ la̱t, these are your legacies. But ɛn ni ɣöö ɛn tämɛ ca i̱ vilify dee wa jɛn ji̱n villain ɛ jɛn ji̱n problem ɛn tämɛ. Min thuu naath mi ni naath ɛn tämɛ ya naath wä thiec kä tiɛɛr go̱o̱l gaat ti ci puɔ̱t tëë ci jiɛɛn tëë ci da̱k rɛy lɔkä kɛɛliw ɛ Riek Gai näk naath ɔ. Ɛn tämɛ how do we solve this? Ci kɔn ɛn tämɛ luäŋ ɛn bi kɔn solve. Kɛ ɣöö kɛ ji̱n nyieeny kɛ naath ala thuɔ̱ɔ̱k. Ji̱n lat ni ɣöö ŋän ɛ ŋän ba liŋ ŋa̱c ɛ jɛ, I feel your frustration. Ɛ ɣöö mi gat guur kui̱ gɔaal kualɛ bɛ liŋ ni jɛ kuay ilɛ lo̱ dhɔrun ɛ piɛn kɛ ji̱n inyuur. So ci lɔcdu yɛ jiääk kä bi cie muɔɔr bikɛ thuu. Kɛ ɣöö these people are willing to die for Riek Machar. Ɛn tämɛ my best thing ɛn dee jakä la powerful mɛn dee legacy mɛn dee jakä bɛ continue. Diri kɔm mɔ diri päl. Diri mɔ wä cäŋ la elder dee gua̱a̱du dee nɛn. Tämɛ gua̱a̱du ca nɛn mɛ cäŋ ci li̱w ni ji̱n walɛ, God forbid. Dee wä nɛn ɛ ci Riek ci puɔ̱ny cɛn ɛ yual Riek ci li̱w. Lakin mi ci wä cäŋ derɛ new thinking derɛ nööŋ. Dee gua̱a̱du derɛ jɔɔy kä diri nɛ bɛ luɔ̱ŋ kɛ ruɔl kɛ ɣöö tämɛ kɔn bakɛ inherit ni division kä yɛ. Bakɛ jiɛn yɛ ɣöö nɛnɛ ŋa̱ la dhim mi go̱o̱r bi succeed bi na kɔn jɔl kɛ nä. This is what we are learning. Jɛn kua deploy, jɛn kua employ kɛn gaar diaal te kɔɔrun te. They are learning that la dhim mi can ba iliŋ bi kɔn nä ni naath. But it still take a division mi la yuɔth kɛ bä ni rol ti ci cop. Muɔc kɛ duel kɔr na, muɔc kɛ piu, muɔc kɛ duel wal. Lakin still bikɛ divide. Kua kɛ divide di lɛl kɛ rich kɛnɛ poor. Bikɛ yu nyieeny constantly. Still rich people, powerful people. Still ŋut mi ruac kɛ kɛn itiri ko ca division ca create between rich and poor. This division nɛnɛ brother against brother is very dangerous too. Nɛ iti ŋäc kɔn pa̱nykiɛn pa̱ny kä gaatkiɛn bikɛ lɔ cuc kɛɛl kɛ kɔn. So ji̱n, the only thing you can solve this bi, this is my own thinking, my personal thinking. Mi ci wä cäŋ diri la elder mi dee luɔth diri la elder nhiam. Ci yɛ lar wä okay mi yɛn kɛ yɛn ŋä nä yɛ mɔ ɛ a jianä. Kɛ wä problem ŋa̱c cɛ dee lɔ cuɔ̱ŋ kɛ wä ideological problem. Ku ɛn ram mi dee lɔ ben wi̱i̱ kɔam mi cɛ ca lar nɛnɛ a riek cɛ yɛ go̱o̱r. Ba bi na lɔ gak kɛ jɛ ram kiɛ ci lɔ ben jɛn la wä tɛkɛ siasa dɛ mi latdɛ kä cɛ lɔ nuŋ kɛ duɔp dɔ̱diɛn mi cär kɛ duŋ Riek Machar. La dhim ram ɔ dee lɔ nyɔk cɔl dee la bil nɛnɛ nyɔk dee nyɔk dee nyɔk nä nyɔk dee na nyɔk wiee kɛ ciötdɛ. But in reality you have done some. Ni ɛn ɛ ti kɔkiɛn ni ɛn gar ti cia wä kä political. Cia cär tɛkɛ ti ci lat tɛkɛ ti ka̱n lat kɛn ŋa̱c ci ŋa̱c lat kä mɔ. Ji̱n yi lät ni kɛ kä ŋa̱r dhuaar diaal. Thil ram ci mä da̱a̱k ŋa̱c kɛ jɛ ti kɛ cieŋ ŋa̱c kui̱c ɛmɔ kɛ nɛy diaal ti. Ɛŋäni ji̱n diri legacy du. Diri yɛ ku jakä bɛ quite strong and by giving this seed away. Ci jiɛɛn, you have done a lot. Mi ran tini kä Khartoum ti nyiŋ ku ti lɛl cikɛ lɛl kɛ dhɔran jiäk kɛ ni kɛ pɛl wec ku ŋäc jiɛ how to play your card. Ɛ tämɛ ɛ right time diri duɔr diri ɛ lat mi unsinkable diri jiɛɛn diri kulɛ lɔ nɛn ɛ ɣöö gɔaa kɛ gɔɔy mi nindi di yɛ kulɛ nɛn liak kɛ ji̱ ɛ tinɛ tɛkä. Ɛ ɣöö cɛ kul ca ji̱n ni dan kɛ ɣöö naath group ca bath ca lar mi ci ma jɛn. Ɛ brainwashing ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ji̱ dhuaar duel gɔ̱r mi la kua̱r bä kɛ jɛn ciaŋ ca woc ɛ kɛ nɛy tin go̱o̱r kɛ jiɛ la dhim bikɛ they should die for them. Puɔ̱ny dɔ̱diɛn kɛ general kɔn ti te kui̱ mɛ ti cual kɛ Nyagane tin la rebel ku la freedom fighters. Kä gaat tin li̱w thilɛ gaat kuŋ rɛydiɛn. Thil ram mi te gat. Tɔŋ tɛn nyin kɛ dämuɔɔr, dämuɔɔr kuec gɔaal, thil ram mi tekɛ close relative. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö nɛnɛ gua̱a̱th in tɛɛr yɛn ɣöö ba yɛ liŋ, gua̱a̱th in tɛɛr yɛn ɣöö bi buɔ̱m ni ŋa̱k, gua̱a̱th in tɛɛr yɛn ɣöö iŋän bi la powerful kä la wä yɛr i̱ yɔt telephone kɛ wäär. Ŋa̱cɛ jɛ gaat ti li̱w tɔ, gaatkiɛn thil ram bikɛ lɔ rɔm. Gaatkiɛn bikɛ lɔ luny kä kɔn, gaatkiɛn thil duel gɔr mi ba lɔ jiɛɛkɛn, gaatkiɛn kɛn bi lim wi̱ca rɔ runɔ. So destruction lät yɛn ɛmɛ yɛn ci dämändun ca thia̱k. Cia lan iti dit, you have lived your life. Tämɛ kɛ kɔn bi inherit the problem bakɛ lɔ deal kɛ gaat tɔ kɛ mess kɛ division. Ɛ ɣöö bakɛ rɔ lɔ lath guäth kɛl. Ci nɛy bi lɔ luäŋ kɛ ɣöö ca nyan ŋäni cia tit mëë cia ko̱r mëë yia tuɔni kɛ 83 cia nyieny cia rɔ naak cia te kɛɛl mäni walɛ. Ɛ jɛn bi nɛy nyɔk kɛ inherit tämɛ kä yɛ. So ba kä yɛ today, especially General Thal lat jɛ jiɛ ɣöö nɛnɛ diri a very good general, but ɛn tämɛ is bloody. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ bi lät jɛ mi clean mi gɛɛr ɣöö bi naath nä. Ɛ ɣöö bi naath bikɛ li̱w gua̱a̱th in kut ti ca̱r kuc ɛ la̱t bi gaat bikɛ wä duɔth kɛn gaat tɔrɔ kɛ kɛn gaat dhuaar mi ti bi duɔth ruun kɛ ri̱n ni gaanku. Ɛ lɔcdun a la jiɛth la niɛk ɛ jɛ cieŋ nan, that was our sending message ɛ ɣöö ko̱r ɛmɔ dee yɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Cia dee wä rɛɛk dee yɛn la kap kä Equatoria mä gɔaa mä ko̱r SPLA-IO la thuɔ̱k. Nathaniel Oyet derɛ cie man derɛ kɛ lɛ wä ko̱r ɛŋu ci cie man cie wä kä mi cɛ go̱r bi cie man bikɛ wä kä ma kua remove bi gat dɔ̱diɛn mi willing mi näk na mi ciek kɛ ma te yiɛ ma bɛ lɛ wä thi̱n. Lakin ciɛ thuɔ̱k ɛ ɣöö bi brother nyieny kɛnɛ brother kɛ ɣöö ciarɛ cɔl ɛ Nuɔr ɣöö kä cɔal kɛ yieny ɛ ganɛ bɛ dhɔr ɛmɛ bɛ thu ɛ bɛ thɛt duɔ̱ɔ̱r ɛ bɛ duɔth thi̱n. Mi wä yɛn wä käm ni jɛ nɛnɛ kɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛ mɛn tɛɛr yɛn ɛ jɛn rɛydun gölä ɛ ɣöö ŋäcnɛ yaŋ dhɔl ɛ ŋuɛɛn. Ba nɛy tin kɔn ti li̱w kɛ naath ala thuɔ̱k nɛy la wä duɔth kä ti ca̱a̱r ciɛ nɛy ti ci duɔth pan kä jɛ. Ɛn tämɛ kɛ yɛn kui̱ celebrate kɛ yɛn thilɛ yɛ emotional feeling. Kɛ yɛn kui̱ celebrate lakin nɛy ti män tëë ci gaatkiɛn wä duɔth ram mi ci gatdɛ piith ci gatdɛ wä duɔth kä ti ca̱a̱r. Cɛ ci lɔc tɛth kä ko̱r mi wee wä continue ca bi celebrate ciɛ kɛ ta̱a̱ kɛ nɛɛn jɛ ca lɛl jɛ kä Facebook. I̱ ci nɛy yɛ joy, i̱ ci nɛy yɛ joy. Well, cia kɛ joy. Ɛŋu mi dɔ̱diɛn mi cia cip ma mi leny ta̱a̱ kɛ ca̱ŋ ëëdan? I'm not advocating i̱ riɛk a tɛrɛ latdä ni wä yɛn. Bi naath bikɛ thuɔ̱k wuni naath thuk kɛ kɔɔrun. Kɛ ɣöö yɛn mi cia caw ci raan caw kä ti ca̱a̱r la car ni jɛn nänä kä car kä tiɛɛr ni interest du la ego du nɛnɛ ŋäni ba liŋ ni ŋä kɛ ɣöö nɛmɛ pride. We all know ram mi ŋäc jɛ, ram mi jɛ cop mi yɛ gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ŋäc jɛ. Nɛɛni jiɛ mi tɛɛr kɛ leŋ ciɛ ko kɔn thilɛ kɔn mun mi tɛɛr kɔn. Mi tɛɛr kɔn ɣöö nɛnɛ ca tɛɛr kɔn nyieeny kɔn kɛ ja̱a̱ŋ dee kɔn cu jiɛn dee kɔn kɛ duk pat diet dee kɔn bo̱o̱ dee kɔn kɛ wä nap piny dee kɔn ri̱t ciek kɛ ta̱a̱ la lɛɛr kɛ jɛ mi wän. Lakin kɛ ɣöö ideological problem ŋu la niɛkɛ jɛ cäŋ ɛ dan Gatga̱a̱c te puɔ̱ny mi gɔaa mi cɛ lɛl cɛ wä gaat kuanɛ kä rialikä. Kuɛ kä train. Ɛ kä ci li̱w thil ciöt. La̱rä jɛ kɛ min tɛɛr kɛ jɛ ni ram mi nhɔk jɛ bɛ cu kudun lakin mi tɛɛr kɛ ni jɛ i̱ bia kɛ cualɛ kɛ wiee ka ciɛ thuɔ̱k kɛ. Ciɛ thuɔ̱k nɔmɔ gaarɛ ɛ ciɛn mi di̱i̱t cäŋ mɛ cɔw cɛ thil ciɛnɛ. La damage dee wuni bɛc ɛ wuni kɛ ɣöö nin gaan kiɛn li̱emdiɛn wi̱c caarä kɛn ta̱a̱diɛn maam kam ni kɔn. Kä ca duel kɔn ca bi jiäk kɛ ɣöö ɛn raan kä yɛ gaat kɛ ka kä Uganda. Ɛn raan kui̱nikun diaal. Ɛn raan kä yɛ gaat kɛ kɛnɛ jɔ̱ɔ̱r cikɛ te rɛy ko̱r ɛmɔ. Ɛn ɣöö te mëë la ni naath ɛnɔ kä tɛkɛ da̱nɛ ni gaatkun kui̱c kɛnɛ. But gaat kɔ ŋa̱ckɛ jɛ kɛn kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔ gua̱a̱th mi ci nɛy wä thi̱n. Ŋän personally gaat kä kɛn a wanɛ mɔ. Wuni ci nɛy ɛ ŋa̱c ɣöö tɛkɛ mi go̱o̱r yɛnɛ. Interest run ɛ ɣöö di ɣöö ba liŋ ni yɛ ciekɛ mɛ latkɛ ni yɛn te mɛ ci ŋa̱k cɛ rɛk cɛ käp. But during the process ɛn käp yɛn ɛ rɛk wuni li̱w gaat wuni. Gaat ti thi̱n ciöt. Gaat ti tha̱a̱ŋkiɛn they don't believe in what you believe in. Otherwise duŋä kɔn tɛɛr ko̱r ciekɛ ta̱a̱ la wek na kä jɛpɛ. Dee kɔn cu jiɛɛŋ wä ram mi ter rɔɔdɛ kä wä kɔn gän ni ji̱ dhɔaar mɔ. But this one ideological ŋa̱t kä kɛ ŋäc kɔn tɛɛr kɛ ni wä ŋa ba liŋ. Ko̱r mi vicious mi ci rɔ bi luɔ̱ŋ ɛ käp cuɔ̱ŋ. Mi wil kɔn rɔɔd lan nɛn ɛ wuni. Mi ca nɛn nɛn kam Taban kɛnɛ Gatcol Dɔyak kɛ cɔt. Kɛn damage dee jɛn ɛ thi̱n män cɛ rɛ kɛn tämɛ. Yɛn ŋuɛ̈ni ɛŋu kual la ti diaal negative ni diaal dee kɛn gua̱th kɛn kui̱ diaal ti cikɛ mess. Ɛ ɣöö di ɛ ɣöö kɔn ŋuɛ̈ni kɛ kɔn banɛ inherit nɛmɛ. Kɛ kɔn bi tekɛ future mi kua destroyed. Thilɛ doubt about it. Ti mi gaat ti bi pa̱k duel gɔ̱rä walɛ ti ci pa̱k duel gɔ̱rä kɛ 2013 ti bi continue kɛ lia̱a̱ ti bi li̱w indirectly ŋuanä ni tin bi li̱w ɛlɔ̱ŋ. Indirectly ti ba nä ti ca bi nä dɔ̱ma̱a̱ but ti bi li̱w kɛ buɔth ti bi li̱w kam duɔ̱mni. Ciek mi te jɛ bi thi̱n kɛ buɔth kɛ diarrhea kɛ juey puɔ̱ny ni kɛ li̱w bi juey bɛ thuu bɛ na thuu. Ciek mi li̱w ga̱a̱dɛ ci dɔŋ cikɛ li̱w. Ɛ ɣöö di ɛ concept kɔ mi ci kua mi cikɛ rual ɛ jɛn la niɛkɛ cäŋ ɛ dan mi cia rɔ kuɛn piny ɛ dan cia nyuur cia rial kä cia luay yɛl wä kä Equatoria. Dee yɛn Equatoria dee yɛn lɔ wä jakä tɛy cuŋä dee dhɔran dee lɔ tɔɔy dee ti rotkɛ dee kɛ lɔ rut. Dee ti ri ba dee gaat la gaat can dee kɛ lɔc duel gɔ̱rä. Ɛn tämɛ ɛŋu banɛ jiɛ kä mëë cikɛ ben ɛŋu banɛ jiɛ ba dee ŋän nɛnɛ kɛn gaat dhuaar ciɛ kɛ nɛy tin kua constituents ni kua kɛ lɛ represent kɛn rɛy lɔɔkä yiɛ gaat lɔɔkä tin kul te kä Jubɛ ti kulɛ biɛt kɛ biɛt yɛn ti. Cäŋ ɛ dan duŋ nhɔk kɛ nɛn dhɔr bɛ te mal dee kɛ ben kɛɛl kɛ riɛk ɛn cäŋ ɛ. Dee bäny cɔk lɛ kɛn ɛn raan dee cɔk lɛ ni dan dee jɔ telephone dee jiö can ruac. Ɛ jɛn dee ŋuan ɛ jɛn. But ɛn tämɛ kep cɛ wä ni ɛn tämɛ how far can ɛ wä gua̱a̱m a point of no return. I know. Kuanɛ lɛl ɛ ni wä banɛ regret. Kɔn ŋuɛni te kɔn kɛ role kɛ wä kɛ kɔn ba muc kɛ division canɛ nɛn kä Jubɛ mëë dan gat ti ci wä kä Jubɛ canɛ nɛn tɛ ka low. Kɛn ka riɛ ga̱a̱y. Division ni dan ni canɛ nɛn ɣöö kɛn carɛ liŋ kɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ buɔl lo̱cnikiɛn, tekɛ kɛ betrayal ti ci tuɔɔk kamnikiɛn i̱ wal. Ɛ jɛn the same thing banɛ nyɔk kɛ inherit ɔ kä dhɔr ɛ dhɔr mi tɔɔt ŋäc kɔn jɛ ŋak kɛn ɛ ŋuɛn ciekɛ mi ci tuɔɔk ni kɔn ɛn tämɛ ni kɔn in kɔn in cɔɔl kɔrɔ ci kɔn wä duel gɔrä ci gua̱a̱r raan bä jɛ tekɛ question mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɔn in kuëëth kɔn kä Facebook ala raan a gɔrä ŋak ɣöö a wi̱c derɛ li̱w. Ji̱n diri ɛ wi̱c diri ŋak derɛ raan derɛ li̱w kä ji̱n dee wi̱c on you. Ɛ ɣöö diri li̱w. Ji̱n ciɛ mɛ ri imagine kɛ cäŋ kɛl ɣöö ji̱ rebel inɛnɛ kui̱ deserve diri li̱w ŋi̱i̱c jɛ. Kä Nuäär wee ɣöö derɛ li̱w. Kui̱ wi̱c derɛ li̱w lot ɣöö derɛ ji̱ nyɔk wi̱c derɛ li̱w kä yɛn ɛ dee yɛn cäŋ kɛl di. Mi la kui̱ ɛ gɔ̱rɛ bi wä ni kä Facebook bi ɛ gɔ̱rɛ ɛ wi̱c ŋa̱ derɛ li̱w. Kɛ case mi ci ma duŋdun kä guay ni cärkun la car jɛ di ji̱n gat ɛmɔ. Car jɛ bɛ di car bɛ wi̱i̱du ŋa̱ lät ɛ ji̱ mɔ. Ɛ hatred amount of ɛ level nan cä lat ɣöö ci na ri level tekɛ Nuäär wee ɛ kɛ Nyagat. Kɛ ɣöö kui̱ mi bäkɛ nakä ji̱ ji̱n Nyagat kui̱ mɛ ɛ ji̱n Nuäär wee. Cɔl yɛ rɔ kɛ yɛn freedom fighters kui̱ mi kɛ ni ti no̱o̱ŋ kɛ ni justice. Ɛn ni kuɛn ɛn ta̱a̱ concept ti näk kɔn rɔɔdan. So liɛwɛ kä ŋäc ŋa̱cɛ jɛ ɣöö thil duɔl ɛ meaningless, ɛ wuɔr kɔr jam, ɛ red race, ɛ red race, ɛ rat race, I mean, sorry, ɛ rat race. Ma ci bi thuɔɔ. Ɛn ni ɣöö ɛn ŋuɛn mi wä li̱w kä cɛ believe nɛmɛ kä kui̱ tharɛ kä ca tɛɛr ni ɣöö ca jiök i̱ kam nan kɔn a ja̱a̱ŋ ciɛ kam nan kɔn a ja̱a̱ŋ wec gua̱a̱r. Is bigger than that. Tɛɛr kɛ ni ɣöö ɛŋa ba liŋɔ, ɛŋa bi yio̱w bikɛ kualɔ, ɛŋa bi na guɔ̱ŋ nhiamdɛ mɔ. Ɛ jɛn tɛɛr kɛ mɔ, lakin ni tin yuɔthkɛ kɛ yɛn kɛ ɣöö ji̱n mi go̱o̱ri jɛ bi na bikɛ ruac ci dee li̱w kɛ ɣöö mi wi̱i̱ li̱w thilɛ gua̱a̱m di̱i̱t ruac na. Lakin tɛkɛ nɛy ti bi use bi ri yi̱ŋ go̱o̱r nɛy ti duaar ti luäŋi kɛ mi jiök inɛnɛ, let's do it like this. Good luck. My condolences kä families in diaal ci gaatkiɛn cikɛ duɔth wan ti ca̱rä mëë caŋɛ. But tiɛt ɛ ko̱r dɔ̱diɛn ɛmɔ cuarɛ nyɔk kɛ duɔth wan ti ca̱rä, please. Yɛn ŋuɛ̈ni ram mi ŋäc jɛ gaatkɛ. Thilɛ mi ba thilɛ mi dee lɔ jiääkɛn kɛ ɣöö ŋäc jɛ ni ɛn walɛ ɣöö bikɛ mi̱th kɛ kuän bɛcɛ run gaatkɛ bikɛ lɔ wi̱c ca̱rä. Ɛ jɛn game in te thi̱n ɛn ɛmɔ. But cu bi lɛɛl ɛ yaŋ ɛ jiök tɛkɛ tɛ ja̱a̱ŋ ti juɔckɛ thilɛ ja̱a̱ŋ. This is a ideology ɛ ɣöö ŋa bi na bikɛ lɛl ɔ. So ca bi win la wɛ thuɔ̱ɔ̱ ci ji̱kɛ cikɛ li̱w. I raise my point. Bä continue talking, bä continue advocating for oil pollution in Bentiu. But this one is heartbreaking. Nɛy diaal ɛn ram mi ci gat ɛ cɛ li̱w, malec. Malec, that's very bad. Cɛ tuɔɔk nɔnɔ thilɛ duɔ̱ɔ̱m banɛ undo kɛ jɛ kä diɛw jɛ bä continue ko ɛn tämɛ. It just began kä ŋa cɛ ku tuɔɔk ni jɛn bä ku continue. Ma salam.